Mi primera universidad. ¿Quién es el más bonito? Es Robbie el robot. Con animales quiere estar. Y con todos va a jugar. En tierra y mar, en desiertos o un árbol trepar. ¿Quién quiere jugar con Robbie? Yo. Vamos, vamos, Robbie. R.O.B. y Robbie. Los animales aman a Robbie. R.O.B. y Robbie. Los animales aman a Robbie. R.O.B. y Robbie. Mis amigos animales con Robbie. Robbie, ¡shh! Están durmiendo. Estas hermosas criaturas se llaman patos y están a punto de levantarse y comenzar el día. ¡Mira! El señor pato ya se levantó y está listo para jugar. Los patos vienen en muchos colores diferentes. Hay uno marrón, uno negro y... ¡sí! Este incluso tiene algo de verde en él. ¡Mira qué hermoso es! Debe ser muy divertido ser un pato. Pasar todo tu tiempo en grandes grupos con amigos y familiares. Estos grandes grupos se llaman parvadas. ¡Buen trabajo! Acabas de hacer una parvada de Robbies. Y cuando están juntos, les encanta hacer cosas divertidas. Como nadar. Los patos no solo son nadadores rápidos, son aviadores rápidos también. ¡Mira! ¡Buen trabajo, Robbie! ¡Ganaste! Mira, este es un pato bebé. Y los patos bebés se llaman patitos y nacen de un huevo. Los patitos bebé aprenden a nadar poco después de nacer. Solo se tiran al agua y siguen a su mami. Y si los patitos nadan demasiado lejos, la mamá pata solo hace cuac para recuperarlos. Eso es, Robbie. Los patos hablan entre ellos graznando. ¡Mira sus divertidas patas! ¿Alguna vez has visto algo así? Sí, los patos tienen patas especiales que los ayudan a remar bajo el agua. Los patos pueden permanecer en el agua todo el tiempo que quieran porque sus plumas son impermeables. ¿Ves cómo cuidan bien sus plumas? ¡Mira qué plumas tan sofisticadas, Robbie! ¡Te ves genial! ¡Hora de cenar, patitos! Esos son los picos, Robbie. Como todas las aves, los patos también tienen picos para ayudarse a comer semillas y beber. ¡Buen trabajo, Robbie! Aunque no tienes pico, puedes comer como un pato. Esto es gracioso. Los patos buscan comida bajo el agua. También pueden hacerlo. Puedes verte como un pato y graznar como un pato, pero no eres un pato, Robbie. A los patos les encanta volar. Así es como viajan de un lugar a otro. Igual que tú. Adiós, adiós, patos. Adiós, Robbie. Ten cuidado, Robbie. No tengas miedo, Robbie. Es solo un perro y menea la cola de lado a lado porque está contento. ¿También estás contento ahora, Robbie? La mayoría de los perros ama a la gente. Algunos dicen que un perro puede ser tu mejor amigo. Mira todos estos perros, Robbie. Vienen en diferentes formas, tamaños y colores. Hay perros pequeños y perros grandes, así. Algunos perros tienen pelo corto. Y algunos tienen un pelaje realmente largo como este. El pobre perro lanudo no puede ver por todo el pelo que le cubre los ojos.
Aunque los perros se ven tan diferentes, también son muy parecidos. Los perros tienen un muy buen sentido del olfato. Usan sus narices para encontrar las cosas que necesitan. Como comida. A los perros les encanta comer. Y comen, y comen. Toda esa comida hace que los perros tengan sed. Los perros tienen lenguas grandes que usan para llevar el agua a sus hocicos. ¡Buena idea, Robbie! Puedes usar un popote para beber. Los perros también tienen una súper audición. Mira, Robbie, el perro puede escucharte por todo el camino hasta ahí. Es un perro ladrando. Ladrar es una manera de hablar de perros. Buen intento, Robbie, pero creo que deberíamos dejar los ladridos para los perros. Los perros también son muy amistosos. Mira lo feliz que está de verte. ¿Y recuerdas cómo sabemos cuando los perros están contentos? Eso es, Robbie. Mueven sus colas de un lado a otro. Y lo que hace a los perros realmente felices es jugar. Les encanta jugar entre ellos y con las personas. Sí, y con los Robbies también. Mira estos perros bebés, Robbie. ¿No son lindos? ¿Sabes cómo se llaman los perros bebés, Robbie? Se llaman cachorros. Y como a los pequeños bebés les encanta jugar. Y también, al igual que los bebés, los cachorros pasan la mayor parte del tiempo con sus mamás. Su mamá les da mucha leche para que puedan ser grandes y fuertes. Después de un largo día de juego, parece que este perro necesita descansar un poco. Y tú necesitas descansar un poco también. Aquí tienes, Robbie. Que tengas buenas noches. Oye, Robbie, ¿qué estás haciendo? Esto es un elefante, uno de los animales más grandes del mundo. Hola, Robbie. ¿Cuántas patas tienen los elefantes? Vamos a contar juntos. 1, 2, 3 y 4. Ellos usan sus patas para caminar y pararse. ¿Bailando? No creo que los elefantes bailen, Robbie. Esa es la cabeza del elefante, Robbie. Los elefantes tienen una gran cabeza con 2 ojos, una boca y una nariz. ¿Dónde está la nariz del elefante por la que preguntas? Bueno, es una cosa muy, muy larga moviéndose de un lado a otro. Se llama trompa. ¡Cuidado, Robbie! Los elefantes utilizan sus trompas para todo. Sí, casi todo lo que hacemos con nuestras manos, un elefante puede hacerlo con su trompa. Los elefantes utilizan su trompa para comer. ¿Ves cómo levanta la hierba y la pone en su boca? No creo que quieras comer eso, Robbie. Los elefantes también usan sus trompas para beber agua. ¿También tienes sed, Robbie? ¿Por qué no tomas un sorbo? Oh, parece que tienes que limpiarte. Los elefantes también usan sus trompas para bañarse.
Los elefantes también se mantienen frescos agitando sus grandes orejas hacia adelante y hacia atrás, como un gran abanico. Oye, bebé elefante, ¿te gustaría jugar con Robbie? Oh, él tiene que irse a casa con su mami. Los elefantes bebés viven con sus mamás en grupos grandes hasta que tienen la edad suficiente para vivir solos. Se está haciendo tarde y los elefantes tienen que dormir. Creo que es hora de ir a casa y dormir un poco también, Robbie. Buenas noches, elefantes. Buenas noches, Robbie. Veo que conociste a un gatito, Robbie. La actividad favorita de un gato es jugar, igual que tú, Robbie. No tenemos tiempo para jugar ahora. Hay muchos gatos que debemos conocer. Sí, hay muchas clases de felinos diferentes en todo el mundo. Algunos felinos viven en áreas salvajes. Viven en lugares como este. Y algunos felinos aún viven en el desierto. No temas, Robbie. Este felino es un chita y es realmente grande. Los chitas tienen muchas manchas en la piel y corren realmente rápido. ¡Sigue, Robbie, sigue! Parece que todo este correr te causó sueño, Robbie. Los gatos también aman dormir. Pueden dormir más de 15 horas al día. ¡Despierta, Robbie! Hay muchas cosas más que ver. Esta es una familia de gatos felices. La mamá está dando el desayuno a sus gatitos. Cuando un gato crece, usa su lengua para lamer deliciosa leche. ¡Buen provecho, Robbie! Y así es como se limpia. Ellos usan su lengua para limpiarse y mantener su pelo esponjado y brillante. Deben mantener su pelo saludable y limpios, ya que eso los protege y los mantiene calientes. Eso es correcto, Robbie, así como nosotros usamos sombreros. ¿Escuchaste eso, Robbie? Es un gato maullando. Los gatos hablan entre ellos con maullidos todo el tiempo. ¡Vaya! Ese fue un gran maullido, Robbie. ¿Estás seguro que una parte de ti no es gato? ¡Oye! ¡Mira este gato! Acaba de abrir la puerta. Los gatos son grandes saltadores y escaladores. Pueden subir a lugares verdaderamente altos. Y usan sus largas colas para ayudarlos a equilibrarse de forma que no se caigan. ¿Sabes, Robbie? Pienso que luces bien con una cola. La cola de un gato puede decirte si está feliz o triste. Y aquí tenemos un gato feliz. Y un Robbie feliz. Oye, es hora de dormir, pero a los gatos no les importa. Tienen una excelente vista que les ayuda a ver bien en la oscuridad. Lo que es muy útil, ya que algunos gatos solamente salen en la noche. Pero nosotros no, Robbie. Cuando oscurece, nosotros debemos ir a la cama. Vayamos a la cama y digamos adiós. Buenas noches, Robbie. ¿Quién es el más bonito? Es Robbie el robot. Con animales quiere estar. Y con todos va a jugar. En tierra y mar, en desiertos o un árbol trepar. ¿Quién quiere jugar con Robbie? Yo. Vamos, vamos, Robbie. R.O.B. y Robbie. Los animales aman a Robbie. R.O.B. y Robbie. Los animales aman a Robbie. R.O.B. y Robbie. Mis amigos animales con Robbie.
Oye, ¿qué fue eso? Vuela como un pájaro, pero no es un pájaro. Es colorido, es una mariposa. Las mariposas son insectos que vienen en diferentes formas, tamaños y colores. Y las mariposas tienen 4 alas. Sí, pero son muy pequeñas, así que parece que solo tienen 2 alas. Así es como vuelan de forma tan bella. ¿No necesitas alas, Robbie? Vuelas de maravilla sin ellas. ¿Quieres saber algo aún más increíble sobre las mariposas? Entonces prepárate para esto. No parece que sea así, pero también son mariposas. Eso es, las mariposas comienzan sus vidas como orugas, sin rastro de alas. Después de un rato, una oruga entrará en un capullo. ¿Ves? Un capullo es como una manta grande y esponjosa que ayuda a la oruga a dormir. Y no vas a creer lo que sucederá después. Cuando la oruga sale del capullo, se convierte en mariposa. Pero necesita estirar sus alas primero antes de que pueda volar. Cuando esté lista, la mariposa desplegará sus alas y volará alto por los aires. Y tanto volar hace que las mariposas tengan hambre. ¿Sabes qué les gusta comer? El néctar dulce de las flores. Vuelan de flor en flor recogiendo tanto néctar como pueden. ¿Ves esas 2 cosas largas encima de su cabeza? Esas se llaman antenas. Las antenas ayudan a las mariposas a encontrar flores con néctar. Pero las mariposas no tienen boca. Entonces, ¿cómo comen el néctar? Te mostraré. Además de las antenas, la mariposa tiene este largo tubo en la cabeza que usa como un popote para absorber todo el néctar de la flor. Dulce, ¿no? Creo que es hora de que las mariposas encuentren algo más de alimento. Y es hora de que volvamos a casa. Di adiós a las mariposas, Robbie. Adiós, mariposas. Y adiós, Robbie. Parece que estás listo para montar, Robbie. ¿Sabes qué animal es este? ¡Eso es! ¡Es un caballo! Los caballos son de los animales más grandes y bellos del mundo. ¿Y viste eso, Robbie? Es la crin del caballo. Crin es el nombre del pelo en la cabeza de un caballo. Tu crin también es hermosa, Robbie. Los caballos tienen 4 patas grandes y fuertes que soportan sus cuerpos pesados y les ayudan a correr muy rápido. A los caballos les encanta correr. ¡Mira qué rápidos son! Eso se llama galopar. ¡Vamos a competir con los caballos, Robbie! No te sientas mal, Robbie. Los caballos son algunos de los animales más rápidos del mundo. Eso es un potrillo. Un caballo bebé. Han pasado solo unas horas desde que nació este potrillo y ya puede ponerse de pie y caminar. Y en solo unos días, un potrillo como este podrá correr con sus amigos. Pero a pesar de que los potrillos pueden correr con sus amigos, todavía les encanta estar cerca de sus mamás. Y al igual que los bebés, a los potrillos les encanta tomar leche, mucha leche. Este pequeño tiene hambre.
Y veo que tú también tienes hambre, Robbie. ¡Buen provecho! No tengas miedo, Robbie. Solo es el caballo relinchando. Un relincho es el sonido que hacen los caballos cuando quieren hablar entre ellos. Eso es todo, Robbie. Creo que los caballos te escucharon. Cuando los caballos no están corriendo ni jugando, están comiendo. Su comida favorita es la hierba y el heno. El heno es para caballos, no para Robbies. Los caballos son muy amistosos y les encanta pasar el tiempo juntos. Estoy seguro de que a los caballos también les encantaría hacer amistad contigo. ¿Y sabes cómo demuestran su amor por su familia y amigos? Se ayudan a mantenerse limpios unos a otros. Parece que estás listo para montar, Robbie. Bien, diviértete con tus nuevos amigos, Robbie. ¡Arre! Oye, ¿a dónde van todos? Este simpático animal es una gallina, Robbie, y estos son sus pequeños polluelos. Los pollos viven juntos en grupos, con sus familiares y amigos. Esa cosa roja en sus cabezas se ve bastante graciosa, ¿verdad, Robbie? Se llama cresta. Esa cresta es demasiado grande para ti, Robbie. ¡Ponte atento! Robbie, ¿estás bien? Las crestas nos ayudan a diferenciar a los pollos machos y las hembras. ¡Te mostraré! Los pollos machos se llaman gallos y tienen crestas grandes y colas realmente largas. Los pollos hembras se llaman gallinas y tienen crestas más pequeñas y colas más cortas. Así es como los distinguimos. ¡Wow! ¿Escuchaste ese sonido, Robbie? Ese es el canto del gallo. Los gallos hacen ruidos fuertes como este para que los otros pollos sepan que es hora de comenzar el día. ¡Como un reloj despertador! Ese es un buen canto, Robbie. ¡Eres como un gallo! ¿Sabes lo que esta gallina está haciendo? Ella ha puesto huevos y está sentada sobre ellos. ¡Y mira lo que sale de los huevos! ¡Un pequeño polluelo! Cuando los polluelos salen de los huevos, se llama eclosión. A pesar de que los pollitos han eclosionado, disfrutan quedándose debajo de su mamá. Ahí es cómodo y acogedor. No creo que haya sitio para ti debajo de esta gallina, Robbie. Lo siento. Y cuando crecen un poco, los polluelos siguen a su mamá a donde quiera que vaya. ¿Sabes a dónde van ahora? ¡A almorzar! Su comida favorita son las semillas. Las semillas son para los pollos, Robbie. Los pollos no tienen manos como nosotros, así que usan sus fuertes picos para comer. Robbie, tú no tienes pico. Todos los pollos están cubiertos de plumas, Robbie, y vienen en muchos colores diferentes, como marrón, blanco y negro. Las plumas protegen a los pollos y los mantienen calientes. Eso es, Robbie, como un sombrero de lana. Está bien, Robbie. Los gallos solo están jugando. Pero no te interpongas en su camino. Sus picos son afilados. ¿Quieres jugar un rato más con los pollos, Robbie? Bien, puedes jugar por unos minutos más. Oye, Robbie, déjame presentarte a tu nuevo amigo.
¡Una jirafa! Las jirafas son los animales más altos del mundo. Hasta las cebras se ven pequeñas junto a las jirafas. Eso es, Robbie. Las jirafas tienen largas patas y largos cuellos. La altura ayuda a las jirafas a llegar a la cima de los árboles para obtener su comida favorita. No, Robbie, no puedes hacer eso. Solo las jirafas pueden. Así es como pueden comer su comida favorita, hojas en las copas de los árboles. Y como no hay otros animales tan altos como las jirafas, ellas pueden comer todas las hojas que quieran. Las jirafas incluso tienen largas lenguas que les ayudan a lamer las hojas de los árboles. Imagina una jirafa lamiendo tu cara así, Robbie. A veces ser alto no es tan bueno. Cuando no hay árboles altos para que las jirafas obtengan sus hojas, tienen que comer otra cosa. ¿Sabes lo que tienen que comer en su lugar? ¡Hierba! Las jirafas tienen que doblar sus largos cuellos hasta el fondo para comer la hierba. Y eso puede ser doloroso para el cuello. ¿Sabes qué es aún más difícil para las jirafas que comer hierba? Beber de un estanque. Tienen que doblar sus largas patas para hacer eso. Se necesita mucho trabajo. ¡Solo mira! ¡Mira esta jirafa bebé! Sí, esta es una jirafa bebé junto a su madre. Seguro que es grande para un bebé. Las jirafas bebés son llamadas crías y son así de grandes cuando nacen. Más grandes que la mayoría de los adultos. Y al igual que los bebés, los terneros aman beber leche de sus mamás. Las jirafas también son muy agradables. Les encanta pasar tiempo con su familia y amigos divirtiéndose juntos. ¿Te gustaría ser amigo de las jirafas? Bien, Robbie. Creo que les gustas también. ¿Estás listo para ver algo realmente increíble, Robbie? Cada jirafa tiene sus propias manchas especiales. Sí, échale un vistazo. No hay dos manchas iguales. Cada jirafa es única. Como tú, Robbie. Único significa que eres especial y que no hay nadie en el mundo como tú. Por supuesto eres único, Robbie. Y tengo la suerte de tener un amigo especial como tú. Es hora de decir adiós a las jirafas. ¿Quién es el más bonito? Es Robbie el robot. Con animales quiere estar. Y con todos va a jugar. En tierra y mar, en desiertos o un árbol trepar. ¿Quién quiere jugar con Robbie? Yo. Vamos, vamos, Robbie. R.O.B. y Robbie. Los animales aman a Robbie. R.O.B. y Robbie. Los animales aman a Robbie. R.O.B. y Robbie. Mis amigos animales con Robbie. Oye, Robbie, ¿sabes qué son estos animales? Déjame darte una pista. Es leche. ¿Y sabes de dónde viene la leche? ¡Una vaca! Tienes razón. Y estas son las vacas. ¿Sabes qué es ese sonido, Robbie? Ese es el sonido que hace una vaca. ¡Mu! Así es como las vacas hablan entre sí. Las vacas son grandes, ¿verdad, Robbie? Y todo lo que comen las vacas es hierba y heno. Sí, solo hierba y heno, pero comen mucha hierba y heno. ¿Quieres ver a dónde les gusta ir a las vacas?
Vayamos, entonces. En los campos abiertos comiendo deliciosa hierba. Ahí es donde las vacas platican con sus amigos. ¿Tienes hambre también, Robbie? La hierba es para las vacas, Robbie, no para nosotros. ¿Qué estás haciendo, Robbie? Es gracioso. Estás cambiando los distintos colores de las vacas. Algunas vacas son blancas, otras son marrones y otras son blancas y negras. ¡Oh, eso es muy lindo! Esta es una pequeña vaca bebé. Las vacas bebés se llaman terneros. Cuando los terneros son realmente pequeños, sus mamás los alimentan con mucha leche. ¿Se te antoja un poco de leche ahora? ¡Eso fue rápido! ¡Te lo bebiste todo! Esos son cuernos, Robbie. Algunas vacas tienen cuernos cortos. ¡Sí! ¡Justo así! Pero algunas vacas tienen cuernos muy, muy grandes. ¡Sí! ¡Justo así! ¡Wow! Espera, disminuye la velocidad, Robbie. Estas vacas están tratando de descansar. Y parece que tú también necesitas descansar un poco, Robbie. Adiós, vacas. Adiós, Robbie. Mi primera universidad.